Lub saum npev no. Mag kiag, mag kiag rau hauv lub kom no. Yog qav xwb, tau loj heev. Mag kiag tug no, nyuam qhuav ub dig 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 hab, ub tsis tau dig hab. Mag kiag. Ob tug no xwb, mag kiag ob tug na. Kuj tsis tshua muaj qav loj hab. Peb saib tug tshiab. Ib tug no saib puas mag. Ub, mag ib tug. Mag ib tug me loj quas tsawv no, loj tsawv no, loj dua dag. Siab saib, suav tug tshiab. Ub, mag tus loj kawg tus no, qab plaws dawb paug. Qhov no tiag qhov kuv hais na. Loj mas loj mas, mag loj kawg tus no. Dag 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 dag. Mag loj tas tas. Ub, ib tug tim no thiab. Qab plaws dawb paug li no cov phooj ywg, mag kawg thiab. Tuaj kiag twb tau plaub tug na. Twb yog tias mag kawg thiab. Saib tus tim no tsis tau daws na. Tseem mus daws. Tus no tus pas tas, tus pas tas mag. Loj kawg thiab tus no. Nraum coob heev. Ib tug tim no, tab tsis mag tus no kab tag. Mag ub, tus loj kawg tus no. Loj kawg, loj kawg. Mag kiag tus loj kawg tus no. Loj kawg. Ib rau no tsis mag. Mag ib tug me tab sis tus loj los noj lawm. Tus loj los noj ces mag ho mag tus loj ntxiv thiab. Loj tas tas tus no. Mag nplaig, mag nplaig ib ntw tsis dim na. Tim no tus thaij tsham zoo. No, ob tug ua ke no. Me lwj tas no. Nram nqa plab. Ua pom mag ib tug tiag. Ua mag ib tug tim no thiab. Ob tug nkaus, ib tug tus no. Tus tim no loj tsawv thiab. Mag ob tug, tuaj txog ntua no. Mag tus loj kawg tus no. Ib tug, tso no. Mag kiag, mag tus qav. Mag kiag. Ua lub no nws cuab ntsia tsi. Mag kiag loov thiab pov no. 2020 nyiaj. Ub mag, mag tus loj, mag tus loj kawg li. Mag kiag, nws cov qis dhau. Loj kawg tus no. Ub, mag ib tug npam dub hnub no. Mam tag tag thiab. Ib tau qav no thiab. Ub, mag tus loj kawg tus no. Ub, no loj tiag no. Wb xuab rau wb tsuas tuaj ob tsoom no. Wb tuaj ob tsoom no, wb tuaj tsoom tid tsoom no. Los mus tsev, mag ntau kawg li. Cov li no xwb.